Og áfram með smjörið í föstudagsþættinum á N4. Nú ætlum við að fræðast fossa í Eyjafirði og til mín komin Svavar Jónsson, prestur og rithöfundur. Velkomin. Takk. Þú ert búin að kynna þér fossa á svæðinu og ert allavega búin að finna 50. Ég er bara á bátt með að trúa þessu. Já, 50 það nú bara brot af þeim fossum sem að fyrirfinnast hérna í Eyjafirði. Það viss maður ekki. Eyjafjörður er að, eiginlega öllu leyti kjörlendi fyrir fossa. Já, alltaf brött fjöll og mikil snjór. Já. En hvar þessi fossar að fela sig? Mér dettur einhvern veginn enginn í hug. Já, við sem sagt, það kannski ekki að það fyrsta sem okkur dettur í hug þegar að minnst á Eyjafjörð fossar. Þingeyingar hérna nákvæmlega okkar, þeir eru miklu frægari fyrir. Flotta fossar. Já, eiga flotta fossar, sko, en við eigum líka fallega og jafnvel tilkomi mikla fossa hérna í Eyjafirði. Og þetta verkefni sem ég hef verið að vinna að undanfarin 10 ár. Já. Hélt sýningu haustið hérna 2010. Á þá ljósmyndum af fossunum? Já. Og svo svona upp úr því kviknaði hugmynd að koma þess út á bókaformi. Og þetta ekki, sem sagt, þessi bók ekki svona náttúrufræðileg úttekt á fossum eða jarðfræði eða skilgreining á því hvað foss og hvað ekki foss og eitthvað svona, heldur nálgast ég þetta fyrst og fremst sem göngumaður, manneski sem hefur bara gaman að því að labba náttúruna og ég og vinur minn sem að hérna hélt alltaf á þrífætunum fyrir mig og fann pall fyrir hann því það var alltaf sko sérhannaður pallur fyrir þrífót í nágrenni hvers foss. Að við lögðum bara stað og bara keyrðum eitthvað og fundum gil og svo bara, kannski foss í þessu gili og svo bara allt í einu svona gullfallega foss. Vá, þannig að þessi fossar kannski heit ekkit allir eitthvað eða? Nei, þeir eru... veit ekki af þeim? Það náttúrulega þessi eyfiska hóværð, sko, þeir hafa fæstir nöfn og kannski hafa mjög fáir komið og til þess að dástaðin. Þannig að þegar bókin kemur út, af því hún ekki komin út ennþá, það hægt bara að taka hana sér í hönd og reyna að kíkja á fossana? Já, þetta hugmyndafræðin þessi að þú þarft ekkert að fara þetta rosalega langt til þess að upplifa mikla náttúrufegurð og það náttúrulega eina forréttindum að búa á Íslandi að þú getur bara eftir kvöldmat, kannski að fá mér bíltúr og kíkja á eitt foss og uppgötva eitthvað nýtt, leggjast í svona, landkönnun. Já, þetta gæti ekki komið út á betri tíma þegar Íslendingarnir ætla að fara að skoða landið sitt. Já. Og svo þetta líka með texta við hvern foss og hérna þegar við erum að skoða landið og þegar við erum að dásta því sem í kringum okkur, þá líka mikilvægt að gefa gaum að sjálfum sér og sjá sig í samhengi við það sem maður að skoða. Þannig að þessi texta, það svona þetta svona íhugun með hverjum fossi, eitthvað sem maður talar. Þetta eitthvað svona ljóð eða svona ljóðrænt texti eitthvað? Stundum, þetta samt svona frásagnir og upprifjanir og hugleiðingar. Lýsing á þínum upplifunum kannski eitthvað svoleiðis. Já, eitthvað sem ég hef lesið. Þetta líka einhvers konar svona rækt, sjálfsrækt. Ég segi frá því meðal annars þarna í þessari bók, það sem sagt talið að ítalska skáldið Petrarca sem var uppi á 14. öld, hann fór einn góðan veðurdag með bróður sínum og þeir fóru upp á fjall í Suður-Frakklandi, þeir bræðurnir. Og þetta talin vera fyrsta skriflega heimildin það þegar að maður fór í gönguferð bara gönguferðarinnar vegna. Hann fór ekki einhverja erindi, ekki með póst eða rannsaka. Ekki á grasafjall, Nei, hann bara, og það sé að sumir, þetta bara upphaf nútímas. Já. Að nútíminn orðinn svona gamall. Já. Þetta magna og spennandi og þetta eru þá fossar sem eru að leynast inn í ýmsum dölum og getur nefnt eitthvað kannski 1-2 fossa því að mitt eftir einhvern veginn ennþá enginn í hug. Já, það við eigum náttúrulega hérna í Þingeyjarsýslu Goðafoss en í Eyjafirði eru 2 Goðafossar. Það Goðafoss í Svarfaðardal, mjög fallegur og svo alveg dásamlega fallegur foss fram í
Eyjafirði. Hann þegar þver og fellur ofan í Mjaðmá, þá myndast þar foss sem heitir Litli Goðafoss. Og ég held að, ég sé ekki að skura hvað neinu þegar ég segi eftir það heitir áin Þverá, þetta semst Munkaþverá. Það sem Munkaþverá Og svo náttúrulega hinn frægi, innan gæsalappa, Geirufoss, sem hæstur eyfirskra fossa. Hvar hann? Hann í Myrkárdal. Það eru 3 mjög fallegi fossar í Myrkáni, Byrgisfoss og Kálfafoss og svo Geirufoss. Og þar lét síðasta tröllskessa á Íslandi lífið. Hvað þetta að segja? Þetta aldrei stíðið. Og þessa sögu birti ég þarna í. Já. Þetta afar athyglisvert. Þetta líka þannig að mann alveg heimilt að labba og skoða þessa fossa eða þarf maður að spyrja ykkur leið? Já, þetta sé nú vissara, allavega stundum þarf maður að fara land sem í einkaeign, en þeir allir þessi fossar sem að myndir að þarna eru mjög aðgengilegir. En það náttúrulega að gera að fara varlega því að þótt þess ekki nema lítill foss, þá oft hált í kringuð og steypt og náttúrulega bratt og að gera að fara varlega. En þetta mjög mikil og sterk upplifun að labba upp eftir gili, það svo mikil líf þar. Þessi gil eru svo mörg, þó að sé engin foss í þeim, þá eru gilin oft svo ofboðslega falleg. Mikil gróður, mikil fuglalíf og náttúrulega þessi sumarkvöld, það var svo gott að taka myndir á sumarkvöldum, þá var birtan svona jöfn og fín sko. Ég æsispennt að sjá þessa bók og prófa að heimsækja einhverja af þessum fossum. Þetta alveg frábært framtak. Bara takk hérlega fyrir að koma og segja okkur frá þessu. 50 eyfiskifossar heitir bókin. Bókin heitir Gljúfrabúar og Giljadísir. Hún heitir það, já. Og hún og þessum tafðist útgáfan aðeins því að við ákváðum að hafa hana á ensku líka. Já, vel gert. Hún kemur í bara bókabúðir á næstu dögum, eða? Hún bara fossa í gegnum prentvélarnar núna. Fossar í gegnum prentvélarnar. Takk hérlega fyrir að koma, Svavar, og gangið vel. Takk.